Konsellu Imprensa aprezenta rezultadu monitorizasaun no analiza produtu jornalístika ba trimestre dahuluk iha tinan 2023. Aprezentasaun rezultadu monitorizasaun no analiza produtu jornalístiku ne'e realiza iha salaun Konsellu Imprensa Kintal Boot Dili, iha ámbitu selebrasaun loron aniversáriu Konsellu Imprensa ba dala hitu, kuarta-feira, loron 10 fulan Maiu tinan ne'e. Husi monitorizasaun ne'ebé partisipa direta husi Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, konsentra ba publikasaun notísia sira pré-eleisaun parlamentár tinan 2023. Husi aprezentasaun ne'e, identifika mídia sira ne'ebé komete infrasaun Kódigu Étika Jornalístika maka GMN TV. Diretór Diresaun Dezenvolvimentu Analiza no Monitorizasaun, Alberico Júnior hatudu, órgaun ka meiu komunikasaun sosiál GMN TV komete infrasaun étika hamutuk sia. The Oekusi Post maka kanál mídia ne'ebé komete infrasaun étika iha pozisaun segundu ho kuantidade infrasaun neen. Jornál Timor Post komete infrasaun étika ho kuantidade lima. Depois sira haree be, sira tabela ne'e, ita kuandu haree, pelanggaran ne'e média halo, Oekusi Post, por ezemplu, Oekusi Post neen, Neon Mainstream ida, SM nia rua, Jornál Timor Post lima, STL rua, Global ida, Jornál Independente tolu, Hatutan ida, Jornál Dili Post ida, GMN, Gala TV rua, RTTRP rua, GMN sia. GMN TV. Entaun, se haree nia bar ne'e, se haree husi gráfiku ne'e, GMN asli, pelanggaran asli, depois itu paling memang, Oekusi Post. Ne'e pelanggaran étika. Depois ita haree hamutuk husi publikasaun kona-ba partidu polítiku sira-nia atividade. Sé mak boot liu, sé mak usuan liu, sé mak leet liu. Jornál Timor Post iha lima. Seseu ne'e ida, ne'e fairly balance ida, sira tuan-tuan. Seseu leet, leet, por ezemplu, Tatoli, pelanggaran leet. Mas sira-ne'e haree be, ida eleisaun nian, ne'e ida. Mas ne'e la'ós ba, mas atu haree publikasaun ne'e balansu ka lae. Ida-ne'e pelanggaran, violasaun sira. Enkuantu Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote hateten, Konsellu Imprensa liuhusi plenária deside tiha ona hodi monitorizasaun ne'e anunsia kada fulan, atualiza ritmu halo lalais liután. Hakarak hateten katak Konsellu Imprensa liuhusi plenária deside tiha ona atu monitorizasaun ne'e anunsia kada fulan. Ita halo ritmu ne'e halo lalais liután, para alerta ne'e lalais liután ba mídia sira, atu nune'e sira bele hadi'a sira-nia produtu jornalístiku di'ak liután. Tanba, Iha monitorizasaun ne'e partisipa husi membru konselleiru sira, Diretór Ezekutivu António Dias, reprezentante mídia no jornalista sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.